joto chabla YouTube channel nai tongnai rokno ang tini norongni bwskango kaisa chamung tui phaikya ang norongno phunuknai naidi mo tamo bwthai norok side mankha norok baksa saime kona mono bobo haike chanai bobo haike khuknai mo hingke dragon fruit ni hinjago sing sinyango hingke mo belai kheno morok norok bo waisapan saya hingke bobo haike khuknai bobo haike chanai norok no ang phunuknai norok nai tongdi sing ang tabung bono khuknai uila sing mo khikrok no ranai yang ti khikrok rawi khikrok rakha ingko khikrok rakha norong mangkhana mongkha dragon fruit sing bono chanani hingke bobo haike khukna nang ar pore sing bokhorok ranai bokhorok rakha norok nai tongdi sing rajak tabuk hingke bono kanike chartui khe haike phekong ni keranai norok nai tongni saya kare sing norok na bodi ki cha phunungnai rakha wow thoknai norok nai tongdi mo hingke dragon fruit norok bajarogo paimano hatiroko paimano mo belai kheno kothok sing bono rakha ing khakni kheye norok nai tongdi ar pore sing bono kahini khai bagina kha mokhai bini bukur sing bokhorok rakha mokhai khikrok rawi sing bono side rokai tonikha norok nai di ar pore hingke sing tam khainai bono sing o kinar tui khinawi bono haike khuknai nai tongdi wow belai kheno mo thoknai mo angke bukuk tui khokti si phai tongkha khokti kekrek chana musungmani norok bo paisai mano belai kheno mo kothok sing obahai khukna nai obahai khukna man pore hingke no sing te kaisa khuknai mo bukur mokhe bukur bini norok nai tongdi sing te kaisa khuk tongo khukka sing bono haike khugoi khukbai kya hingke bukur khukbai kya sing tabuk mono ranai norok nai tongdi norok bo trai khai chai mano sing bono nahaka ar pore sing bono yang tike haike ranai teke sa haike ranai nai tongdi norok no ang phunuknai belai kheno thoknai wow norok nubi makhana nai thokai ingkokha norok nai di rabai kha sing hingke obo mani sikon ni gunai takte kaisa sing oro ranai norok nasik tongdi obo haike raina di jefru sana hingke norok obo haike rawi sing oro taisa haike bagina di obo haike bagina di mo hingke sing mono norok saimang kana mo hingke dragon fruit sing tini chanai ang tini bai hingke mo poila ang chamani hingke tak bai wai ni si chana klai kho norok bo wai pan chai kong ke chai nei mano
norok nai tungdi oboni yagulo seng norok no taisa phungnai omo chaman yagulo seng Kashmir apple hini tongo bono bo seng norok no chabi phunuknai norok soya kari nai tungdi